dan Aceh dikenali sebagai Serami Mekah. Petani dikenal sebagai Serami Mekah. Kelantan disebut sebagai Serami Mekah. Ada 3 Serami Mekah. Kenapakah dinamakan Serami Mekah? Sebab umat Islam yang berada di Champa sebelum penjatahan Champa, umat Islam dari Champa akan melayak menuju ke Petani untuk mempelajari tentang agama. Mungkin mengambil masa beberapa bulan di sana. Mereka belayar ke Kelantan dan meneruskan pelajaran seterusnya. Itu disebab dipanggil Kelantan ialah sebagai Serami Mekah. Penduduk Islam Champa akan berkumpul di Petani, kemudian ke Kelantan, kemudian berkumpul akhirnya di Aceh. Di Aceh ialah pelajaran yang akhir dalam ibadah haji dan ilmu-ilmu fiqh yang lain sebelum mereka bertolak ke Mekah. Dan 3 tempat inilah yang kita kenal sebagai Serami Mekah sampai hari ini, walaupun fungsinya telah hilang. Dalam konteks ini kita lihat hubungan di antara Turki Osmaniyah sebelum kita masuk ke Mekah. Kita lihat apabila ada ancaman di kawasan Asia Tenggara, khususnya Aceh. Ini surat-surat menyurat di antara Sultan Sulaiman Al-Qanunin dengan Sultan Aceh. Sultan Aceh dilantik sebagai Gubernur Kerajaan Osmaniyah di sebelah timur. Sultan Melaka yang bernama Sultan Mansur Shah dilantik sebagai Gubernur Osmaniyah di sebelah timur dengan gelaran Mansur Pasha. Kita sebut Sultan Mansur Shah, tetapi Turki menyebut Mansur Pasha. Kita sebut Sultan Iskandar Sani, mereka sebut Iskandar Sani Pasha. Menunjukkan bahawa kita, Melaka dan Aceh ialah Osmaniyah. Sejarah Malaysia tidak pernah tulis kita berada di bawah Osmaniyah sampai hari ini. Sebab sejarah tidak lengkap. Mari kita lihat sejarah, bagaimanakah sejarah inilah yang menghubungkan ulama kita di Mekah. Kita lihat di Aceh, panglima perang mereka banyak yang bertempur di Aceh sebab umat Islam tidak pernah disepadan oleh geografi. Apabila Aceh diserang oleh Belanda, maka tentera Osmaniyah akan datang beramai-ramai. Tentera daripada India akan datang, tentera daripada Afrika akan datang bersama. Dan di antara kubur yang masih terdapat di Aceh ialah kubur pahlawan-pahlawan Osmaniyah Turki yang dilawati setiap tahun. Dan tuan-tuan yang ke Aceh, lawatilah kompleks makam Tengku Bitik yang menempatkan makam-makam pahlawan Turki Osmaniyah yang gugur syahid di Aceh, mempertahankan Aceh daripada Belanda. Belanda menyerang Aceh, Aceh pertahankan negara mereka dan dibantu oleh Osmaniyah. Dan surat-surat yang kita baca yang tersimpan di Museum Aceh menunjukkan bahawa hubungan di antara Aceh dan Osmaniyah sangat-sangat rapat. Begitu juga Melaka menggunakan bendera yang sama, bendera Osmaniyah, dan Melaka menentang Portugis di atas nama Osmaniyah. Dan kita juga lihat ulama-ulama kita di Mekah yang dicatatkan oleh Osmaniyah, yang sebahagian besarnya kita tidak kenal. Antaranya ialah Ahmad Marzuki Ahmad Mursyid Al-Batawi, orang Batawi, orang Jawa. Bakir Ibnu Al-Ju'jawi Al-Makki, Badawi Al-Aziz Lasami, Jami' Ibn Rashid Al-Rifai Al-Bugisi, Jamaluddin Amr Khalid Al-Fatani, Sulaiman bin Muhammad Husin Al-Palambani, Soleh bin Muhammad Ibn Abdullah Al-Kalantani, dan banyak lagi yang seorang pun kita tak kenal. Inilah orang Melayu yang dicatatkan oleh Osmaniyah dan pelajar-pelajar yang melakukan kajian hubungan antara Osmaniyah dengan alam Melayu. Cukup banyak bahan untuk dikaji. Dan sejarah ini masih belum diungkai sampai sekarang. Sehingga kita tak pernah kenal siapakah mereka. Sebab mereka hanya dicatatkan dalam sejarah Osmaniyah. Dan bagaimanakah pentingnya umat Melayu, sejarah ulama Melayu di Mekah. Dan di Mekah adalah menjadi pusat perbincangan. Dan bagaimanakah untuk menyelamatkan alam Melayu daripada penjajahan. Mereka train pahlawan-pahlawan. Dan bila dihantar balik kembali ke tanah air, dan mereka lah yang berjuang menentang penjajahan. Dan ketika itu orang Melayu bersama dengan penjajah. Lebih lagi di tanah Melayu, bangsawan mereka bersama dengan penjajah. Orang Melayu bekerja dengan penjajah. Dan ulama kita di Mekah sedang berjuang untuk menyatakan kepada penduduk tempatan bahawa British, Belanda
Spanyol itulah penjajah yang harus kita tentang, sedangkan orang Melayu menjadi mata-mata polis kepada British. Menjadi tentera kepada British, menjadi pion kepada British. Mereka sudah bersama dengan British, dan itulah sejarah yang tidak pernah ditulis. Dan ulama kita di Mekah telah melatih pahlawan-pahlawan untuk kembali ke Jawa menentang Belanda, melatih pahlawan-pahlawan kita untuk kembali petani dan berjuang menentang Siam. Dan episod ini tidak digambarkan dalam sejarah lengkap tanah air.